ariko sheri anuva kuri telefone tukajyana. Yoje inge gato ndabibintu barungitse muri groupe mbona umenga biri interesse sivyo she inge gato ugiheje Kinafata akayaga gatoyi ndagarutse. sawa mugabo mwiza genda ufata akayaga nanje ndahari.
Utereje nabusi. Oya. Reka basubire urasanga. Urasanga kugaruka. Kantore, ni sawa? Ego n'amahoro. Okay. Ubiza rero Kantore, wibuke usase igitanda saa sita zitaragera, kizire ko bosi wagusanga utarakisasa canke wagusange mu cumba. Uretse ko vyanka kubi? Usase kare rero. Uca uje kugura portail. Yo hewe, igedo sindayifise hano muhira. Ahubwo ejo mwijoro niyo nariko ndaraba, hanyuma nca ndayifata ndayibika hano mu cumba. Kandi rero n'amahirwe ngize. Ubimbwiye nari nkiri hafi, reka ahubwo nsimbe ndayitore. Oya nta kibazo. Sheri, reka nsimbe ntore iyo dosi. Sheri, reka iyo dosi ndayikuzaniye. None sheri, ko mu cumba hari amadosiye menshi ucumiyuzaniye. Ariko icyakora uno munsi wari ubaye inkerebutse. Reka nsimbe ndayitore nta ngorane.
She. Bigenze gute? Dusorukiye kurondera urayibutse? Wapi nayibonye? Ahubwo mbonyemo n'indi dosi ikaze. Kandi nawe ndayifata minenego. Ariko ngiye kuyikorerako. Hanyuma ndayireke ya avance. Siempre que no chai. Ntanakiza. Kandore. Nyaruka na chai ico chai baransize. Kan. Ugiye. Ngiye kuzana ivyamwa. Banza sha uzana amazi ukarabishe boss wawe nanje nkarabishe. Hama ivyo vyamwa navyo urabizana turiko turafungura. Cyo buguzana na serviette. Muko. Zana ivyo vyamwa uzane nawe mazi. Ivyo kwikarabisha turavyikorera. Hamuhejeje ucugenda usasira igitanda. Shaka yuko mvuye hano cansubira kuryama. Kan. Genda sha uzana ivyo vyamwa nayo mazi. Igitanda naco ntuzikweje ntegeza kucisasira. Sinakwihanije kongera kukubona winjira mu cumba canje. Sheri. None ibyo bintu giyemwe vy'abagore bagenzi bawe. Hamwe vyoshe kukararayo. Ninde yo cahasasa. Madame. Humura. Nasanze ata mpamvu yo kwinuba kantore kuko n'umunyamuryango. Ubwa mbere nuko nari mfise impungenge kuko ntari bwamenye wese. Yoshe nukuri ndanezerewe cyane nuko maze gutahura. Kantore jewe namwizeye nkimubona. Kandi je ibintu byo gusasa no kumesa nukuri je biranjena. Turabona sinogira kwitaho ubwiza bw'umugore wawe kunogera niteho n'ivyisuku yo mu nzu. Genco twazaniye umukozi. Kan. Umviriza Kantore. Cugira neza mu nzu ukora isuku. Wongera ugenda usasa igitanda ca sobuja. Urabona ko je ntahari kandi ushobora no kugaruka amasaha yo mwijoro. Kandi ubona ko nawe yafashe agakonje. Bisaba rero umugaburire kare kandi ugume hagufi kugira ngo niyagukenera haramutse haba nk'ico ushaka kugutuma ntakubure ubanguke. Allo shushu. Nukuri ndaje. Ndaje naye nkigaburira umugabo. Okay bazire kanze nukuri ndaje ubunyene. Je. Ngo barasize. Reka ngende n'undi je sinarishonje. Kantore.
cukarabisha shobuja. Amaboko matindi asera uwishese. Uko niko niyimbiye icobo kirekire kirimwo ikinyigimbe c'umururazi ukarishe nk'inkota. Ivyicaro vyiza vyanje navyicaritsemwo inshoreke yanje. Ayo mazi yashire ngaho ndikarabisha. Kantore. Boss, Nyokubuja yavuze ko ninagukenera ungamburukira. Rero ndagukeneye. boss. Nimba ivyo ndiko ndibaza ari vyo urimo, ndagusavye uhagarikiraho. Udatuma icubahiro ndaguhagiza imangano. Ushaka kuvuga ko hajya hose bikoroza ibikwembe. Hajya hose nasanga uri kumesa iboka zanje. Witanganiza usasa igitanda canje. Nta butumwa burimo. Humura Nyokubuja sihari. Ibintu vyose biza kuba hagati yacu. Ivyo nakora vyose ni mabuja yabintuma. Kandi ntunyibesheko. Ibunyibazako ntaho bihuriye n'uburyo nkora amakazi kanje. Nyugurira nigiye. Ndagukeneye. Kandi ntiwanke. Kuko ubuzima bwawe buri mu kiganza canje. Hamwe wohirahira kwanga. Nca ndakujugunya hanze. Mpeze ndabe kudapfa nabi. Mu gihe warugeze ku rwego okumwana w'umunzu.